Merhaba arkadaşlar. Bugün size Godox Vistro AD360 akülü flash ile bunun tetikleyicisi olan FT16 modelinin unboxing videosunu göstereceğim. Bu şekilde bir kutuyla geliyor. Açalım. İlk parçası aküsü. PB960 modeli. Çift girişli. Yani birden fazla iki tane flash bağlayabiliyorsunuz. Üst kısmında gördüğünüz gibi ışıkları var. Bunu flash takınca çalışmaya başlıyor. Arka tarafında takmak için bölümü var. Şarj etmek için de şuradaki bölümü kullanıyoruz. Bu parçası alt kısmı ayrılabiliyor. Yani farklı bir yedek parça alarak da, yedek bir batarya alarak da kullanabiliyorsunuz. İkinci parçamız flash'in kendisi. Daha doğrusu para flash'in kendisi. Bir koruma beziyle geliyor. Gördüğünüz gibi üst kısmında ampulün takılacağı yer var. Bu normal flashlardan farklı para flash olarak geçiyor. Yani direkt bir ışık yerine bir ampul yardımıyla ışığın çok daha eşit bir şekilde etrafa yayılması sağlanıyor. Ön tarafta gördüğünüz gibi yine optik alıcıları var. Yan tarafta tetikleyicisinin girişi, senkronizasyon kablosu ve güç kaynağının kablo bağlantısı var. Şu kısımda gördüğünüz yer ışık ayağı bağlantı yeri. Normalde biliyorsunuz her zaman buradan bir aparat yardımıyla bağlanıyor ama çok sağlam olduğu için ışık kaynağını buradan da bağlayabiliyorsunuz. Şu bölümde, şu tuşta flash çevirmenize yarıyor. 270 derece yatayda, 90 derecede dikeyde dönüş yapabiliyor. Bu difüzörü, ampulün kendisinin en önemli ve en hassas parçamız ampul. Bunu da yavaşça çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi üstü açık. 4 tane girişi var. Bunu da iki taraftaki kırmızı noktalar birbirine gelecek şekilde yerleştirip takıyorsunuz. Daha sonra şarj aleti. Bunu zaten açmaya gerek yok. Güç kaynağı için boyun askısı. Boynunuzda rahat taşıyabilirsiniz diye. Güç kaynağının kablosu. Flaşa güç veren kablo. Bunu açalım. Flash ayağı. Flash'in düz durması için. Ben bunu şimdi takayım. Burada bu sıkıştırmak için şu tekerlekler çok büyük. Çok rahat sıkıştırılabiliyor. Bunu güzel yapmışlar. Bu da en son farklı bir aparat. Bunu ne için kullanıyorsunuz? Normalde biliyorsunuz flash'in şu alt kısmı metal, hat şu kısmına gelen bölüm. Bunu komple buradan çıkarıp direkt tetikleyici olmadan kullanmak isterseniz o parçayı bir çıkarıp bunu yerleştirebiliyorsunuz ve direkt ışık ayağına bağlayabiliyorsunuz şuradan.
Kendi tetikleyicisi olduğu için zaten buradan tetiklemeyi, şuradan tetiklemeyi alıyor USB bağlantısıyla, ama o zaman tabii ki HSS özelliğini kullanamıyorsunuz. En azından şu an için Nikon'larda geçerli. Çünkü Nikonlar için HSS'yi destekleyen bir tetikleyici üretilmemiş. Bunda HSS'yi tetikleyebilmek için Yongnuo'nun tetikleyicisini kullanacağız. Parçalar bu şekilde. Difüzörü takmak için de şu kısımdaki bölümü açıp dikkatli bir şekilde ampule zarar vermeden yerleştiriyoruz. Sıkıştırdıktan sonra kullanıma hazır oluyor. Şimdi güç kaynağını flaşa bağlayalım. Bunda da yine belirten, nasıl takılmasını gösteren kalın bir çizgi var. Onu tutarak yerleştirip kilidini kapatıyorsunuz. Diğer kısmını da flash'ın yan tarafına yerleştirdikten sonra güç kaynağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi güç kaynağının üzerinde 4 tane ışık var. Bu doluluk oranını gösteriyor. Soldaki kırmızı ışıkta flash'in patlamaya hazır olduğunu gösteriyor. Diğer tarafa da flash takarsınız. Bu da kırmızı yanıyor. Bunun menüsünü göstereyim. Açıkçası kullanımını çok kolay yapmışlar. Burada bir tekerleği var. Çok yumuşak, çok rahat dönüyor hiç takılmadan. MF AF asist ışığı. Arkada gördüğünüz gibi kırmızı bir ışık veriyor daha rahat odaklanması için. Buz sesini açıp kapatıyor. Mod kısmında manuel, S1, S2 ve multi modunu değiştirmenize yarıyor. Şurada gördüğünüz High Speed Sync'in ayarlamanıza yarıyor. Bunu çift basılı tuttuğunuz zaman High Speed'e geçiyor gördüğünüz gibi. Bu da test tuşu. Flash'ı patlatmanıza yarıyor. Bir de bunun tetikleyicisi var. Bu tetikleyici sayesinde uzaktan manuel olarak flash'ın değerini değiştirebiliyorsunuz. Tetikleyiciyi USB bağlantılı yapmışlar makineye gireni. Bu çok hoşuma gitti açıkçası. Şuradan açıp yerleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı bir ışık veriyor. Tetikleyiciyi de açıyoruz. Flash'ın üzerinde gördüğünüz bütün düğmeler neredeyse burada da var. Artı eksi tuşuyla gördüğünüz gibi burada gücü arttırıp azaltabiliyorsunuz. Buradaki tekerleklerle ve tetikleyicinin üzerindeki tekerlekle de kanalları ayarlayıp farklı kanallara farklı değerleri çok hızlı bir şekilde girebiliyorsunuz. 50 metre mesafesi var patlatmak için. Bu da yine test tuşu var. Ürün bu şekilde. Bu Powerpay'in çok güçlü olduğunu söylüyorlar. Daha ben de tamamen kullanma şansı bulamadım. Fabrikadan gelen ilk şarjıyla devam ediyorum. Bütün lityum pillerde olduğu gibi bunu da ilk tamamen boşalttıktan sonra 12 saat şarj etmek gerekiyor. Ondan sonra istediğiniz şekilde şarj edebiliyorsunuz. Tamamen bitirmeden. Tam güçte patlattığınız zaman yaklaşık bir 4 saniyede tekrar toparlıyor kendisini, patlamaya hazır hale geliyor. Deneyelim. Flash şu an 1/1'de. Patlattım. Bir daha patlattım.
Bir 1/2'de deneyelim. Çok daha kısaldı. 1/2'den 1/4'ten itibaren de artık hiç beklemeden 1/8, 1/16. Gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde ısınmadan çekimi yapabiliyorsunuz. Unboxing videosu bu şekilde. Teşekkür ederim.